Letimvula letichubekako tishiye umonakalo lomkhulu. Lendlu lena inguletinye yaletinye letikhukhulekile kantsi-ke umkhankaso wekukhuculula lendzawo yachubeka. Imvula isimoshele, imoshe konke nasendlini ingenile. Imbhedo yini masofa simoshekele vele konke. Emanti lanemandla akhukhule imigwaco njengoba leminye ivale isihlabatsi lokushiye umonakalo etindlini netakhiwo. Vele ngalale mvula isonele kakhulu. Akusena mgwaco, akunanetindlu tiyatsheka nje. Bashayeli betimoto babeka timphilo tabo engcupheni ngekusebentisa lemigwaco lekhukhulekile. We have no choice but in order for our families to get food we have to use this road. Masipala waseMbombela usabuka kutsi unganani lomonakalo. Eh kepha ke sibonga lobuholi lobukhona ukuthi buye baphuma umkhankaso wokuthi bubuke imonakalo la kwendeke khona umonakalo eh bakwati nekuthi babite ematsimba ethu ukuthi aphalale alungise lapho konakele khona. Tangoma telitulu kulelive titsi inengi imvula lelindzelekile. Ngikhumbuze bahlali kutsi kwanyalo sibhekana nalesimo lesibitwa ngekutsi i-La Nina phase, lokusimo lesihambisana netimvula letinyenti letibanga tikhukhula, ikakhulukati etindzaweni letiphansi letifana nemabhuloho, imigwaco lengakakheki kahle dvutane nemifula kanye nakuto tindzawo emadvolobheni lokhandza kutsi i-drainage system yakhona ayikakheki kahle. Etekatakho dvute nase-White River timoto tibhajiwe emgwaceni lonelidzaka. Kantsi-ke masipala waseMbombela ucele labahlala etindzaweni letiphasi kutsi bahambe bayohlala etindzaweni letisetulu kute baphephe. Ibonakala tichubeka timvula letinemandla letidala monakalo lomkhulu.